хӀума. Просто ахь эцхьа хьайн дика волуш, ахь лаьхка эшар дага ца йолуш. Хьо стенга иштта ву? Хир аса. Хьо стенга ву? Ӏафия кхетар ву, со сайн цӀа ву. Хьо ваха, со волчу кетӀо как раз со кетӀо тӀехула шу машенций со. ХӀа, кӀентӀо чекхволуш ву хьо машенций. Со воше ву хьуна, далахь, далахь. Стенга вара, тӀе вогӀу со, чохь вуй? А? Хьо чохь вуй, тӀе вогӀу со. Хьасанбек. Чохь, мичахь ву, мо ара волу. Хьасанбек. А. Мичахь ву, а? Мичахь Арсен бохуш, тюки йолуш. А. Автозапчасть йолу тюки? А. Хьасанбек. А. Лела, просто и ахь лаьхка эшар дагаза, хьайн кай кхечча, ахь лаьхка дагаза йо. Саид вон, меттехь турпалан Саид вон. Кхин мила ву, кхин бегги бийца мега ахь сан? Хьасанбек. А. В общем, хьо меттехь ду. Хьо ву. Минот дӀакхочуш. Всё, всё, давай. Давай. Ахьмад вац хьоьца? А? Ахьмад вац? Ахьмад ву, бу. А, ву, Асланбек, со ву, шай дӀакхочуш бу. Мега тӀекхочуш. Чу лакха йиш йолуш яц, и? А, а. Мега шу. Суна дага ери, Асланбек, суна дага ери. Суна дага ери. Дулло кхум, чех чукхум, чук чехум. Эста байт ери. Вай, вай, вай. Боже, байт ери. Суна дага ери. Дума дага ери. Асланбек. Асланбек, со хьаваьлла, воде, Асланбек, со дага муса. Чун боца, бакъдерг дуьйцур ду аьлла, вовшах кхетта дац. Са пич боцу йиш ма яц. Вайн цхьа кхаьчча хӀора ду кхуьнан дага воцу. Мегар ду? Асланбек, со меттехь ву. Всё, кхетта. Давай, да, Асланбек, хьавора. Хьавора. Пич боцу йиш. Дулло кхум. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Асланбек, хьавора. Вон да, Асланбек. Оха дика аш ду. Ой! Я, а что пич боцу? А, ле, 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 ле. Вон Асланбек, вон Асланбек. А, бля, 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 бля. Пич боцу. Дулло кхум. Шех чукхум. Чук чакхам, аса маг дика вожена, узина. Давай, давай, давай. Дика.